Ju ju gojangor arok pala Changmaro channelor toppettun ma bon bap lok bekkunore. Ecche aro ekkan Changma jador hobora hobor news pogodang guribatte jangor Changmaro channelor toppettun. Ecche November major 29 tarik 2022 Ingreji. Ami hobor pei bekkune udi jube, pittimir hona honi jidu odosot ama Changma jat biyon. Dei pulle jade jade ama Changmagunor jinghanit emon ekkan hachchek abocche. Ikkunu ami dorene dore pijedi lamode lamode ama pittan ber sagat bacchegoi, jare ekkana rojene hobar sele pijedi hama mada lagot pelogoi. Je hama madat purilegoi malen bajibar hono bo nei ar. Ama pijedi lamibar okto na ujebar okto, ikkine tumi nijei side guri so bap bei ma bon lok. Ikkine ejong mul hodat. Bharodor Arunachal Pradesh rejjor dayon bamor jere il no murinei Delhi Jantar Mantarot ecche arok pala Arunachal Pradesh rejjor Changmagune song somare jodobode hijek tulinei Arunachal Pradesh rejjor sorkaror biruddhe ogoman degelak ecche arok pala Delhi Jantar Mantar idu Changmagune. Bap bei lok bekkunore siddigol guri hujuli gurim ei hoboranan loge somar budi thebatte toma mongo aktogan dinedi. Hitte ami bekkune hobor pei bekkune udi jobe. Gelle 57 bojor dhurine Bharot sorkare Ingreji 1964 sonot Hill Sadigangottun ecche Changmagunore Arunachalot bojotti guri thebar jaga guri de. Sei mujim ikkunu Arunachalot je Changmagun agon, tara beaini illegal citizen noi. Judiyo sidugor hiju manuje Changma jat biyonore inse bijum gurine illegal migrant ba soronarthi Bharot hulle noi hoine tarare bodnam goron. Mattor ami hobor pei di, judi 1964 sonot Bharot sorkare tarare no nejedo, sokkene tarare beaini begoi holakkun, illegal migrant hoi parilakkun. Jehetu Bharot sorkare nije tarare dagi dugai, nije no jai, tarare sidu bojotti guri thebar jaga guri degoi, salen Arunachalor Changmagun hingiri beaini olak, iyen olode Arunachal Pradesh rejjo sorkaro idu bekkunor pujor. Muluk hoda olode tara hogor panne, tarare Bharot sorkareyo nije dagi dugai sidu nejeye ba sidu bojotti guri thebar jaga guri degoi 1964 sonot. Tuo tara, tara uchan rojebatte sidugor theye Arunachalor judo jattuni Changma jat biyonore bodnam goron ba Bharot hulle noi hon. 1964 sonot Bharot sorkare Changmagunore jokkene Arunachal Pradeshot bojotti gorelogoi, sokkene Bharot sorkare tarare nanattan subide di Changmagunore. Ek lombor olode jaga pebar odhikar, sokkene Changmagunore jaga mabi didayo bak guri di oye. Di lombor olode ration card, ar tin lombor olode murubbi guri hebar certificate. Sokkene Arunachalot je gamurogun elak, se gamurogunore license ba senotte ekkan certificate-o di oye. Tarare ekkan gamuro ijebe sokkene uribar dress ba ranga rongor ekko coat Bharot sorkaro toppettun Changma gamurogunore di oye. Jate custom mujim somajar bijer ajar ubei paron para, sei jere tarare vote dinar odhikar duri suru gurine bagi ja age bekkani di oye Bharot sorkaro toppettun. Hinduk sokkene Arunachalan NEFA ijebe elo, North Eastern Frontier Agency nange. Mattor Assamor gojoge thiye NEFA anottun parok onei jokke Arunachal Pradesh rejjo nange ekkan nuo rejjor jonom olo 1987 sonot. Sokkettun dhurinei sidugor hiju manuje Changmagunore inse bijum gora dhurilak. Tara sokkene lare lare gurinei Arunachal sorkaror toppettun Changmagunor je je rights ani elo ba je je subide ani pedak, tarattun siyani mure mure hari loi dhurilak. Jen gamurogunor court certificate siyani hari loi dhurilak. Sidugor jaga sompottir nanu holana iyeni hari lolak. Ration cardor facility pebar rights ani hari lolak. Mattor Bharodor Supreme Court High Court tanire. Mattor Bharodor Supreme Court High Court tanir di polla tin pollar gurinei je judgment ecche, je judgmentot Arunachal sorkarore court-eyo jokke hoye Changmagunore citizenship, residential permanent certificate dibatte, sokke Arunachal sorkare baddo onei tarare hiju hiju manujore vote-ot tuli peyon baddogoto. Hono gorot juni 10 jon voter theleyo sokkene 10 jon vote di no pan, sokke ekkan gorbottun ba ekkan gorottun ekjon guriyoi vote di peyon sokkene. Hode gele ek election gele mujunge electionot aro sibe no onei aro ekjono nang tuli don. Mane ekkan gorottun pajjon vote diye theleyo, pajjone vote di no pan song song gurinei. Ei babotte gurinei sidugor vote dinar system-an suli ejer Changmagunor. Arunachalo Changmagune ikkine Arunachal sorkarottun nanan facility no peleyo, tara agedi je RPC mane residential permanent certificate-an elo, siyano hiju hiju Changma army saguri, central saguri tara somi pattak. Ikkine siyano inse bijum gurinei Arunachal sorkare siyano bon guri dilo. Ikkunu Suhas da hoijonore hi nang hoide, interview lobo. Sigunore recording guri guri journalist-ore pare dibatte. Ekkena batch, Arunachalo dainoi tara odhikar pebatte hije kari uttun. Jiyot nahi hajar hajar Changma Arunachalor hona honittun thubeyon dayunot. Tara RPC certificate-an cancel guri dibar je order-an elo, Sei order-an tara puri peleyon, agun baji dinei ogoman degiyon. Se loge ecche tara aro ek polla Arunachalor Changmagune RPC certificate-or dabi ragenei Delhi Jantar Mantar idu ogoman degelak Arunachal Pradesh rejjo sorkaror birud gurinei. Pora ak pora gurinei tarar dabi olode Arunachal sorkar amare tojje habana ottachar gorana iyani bondo gor. Arunachal sorkar amare odhikar tui phire de. Amar je odhikarani elo, sei odhikarani tui phire de. Ikkine hoda olode bana Arunachalor Changma jat biyuni tarar odhikar pebatte gai bana tara tara lari guribak. Hona gonai pittimir judo judo jagai, Dejchul, Hill Sadikang, Mizoram, Tripura, Assam, Kolkata, Mumbai, Delhi, Bangalore, se loge Australia, China, Japan, Korea, America, Dubai, Canada, France, ek hodai jidu judu ama Changma jat bhei agon, jiguni nijore Changma ijebe porichoy don, jiguni nijor nanganot Changma legon, tarar udije, bekkunor udije se digol hujuli. Jiguni nijor nanganot Changma ligine ligi, Changma ijebe bugojol gurine porichoy don mui Changma ijebe. Siguno idu, a pittimir hona honir Changmaguno idu, bekkuno idu siddigol guri hujuli. Hi hissu ami guri pari bab-bei ma-bon lok Arunachal Changmagunotte? Hamakkai hissu guri pari, siyan hingiri, ikkine ami bekkune hobor pei, bekkune udij pei. Digital jugot irugor ei oktot social media-r dobdoba hottoman, social media-r power hottoman. Se social media power-an ami hamot lagei pari. Ei news-anor video footage-ot je degor slogan-un, se slogan-un ligine ligi Twitter-ot, YouTube-ot, Facebook-ot ami share post gurine guri ba share post guri pari. Ligi pari ami hashtag Home Minister of India, Government of India, hashtag Prime Minister of India, hashtag President of India, hashtag Arunachal Pradesh Government. Mui hujuli gurim bekkunore, somajje lok, bab-bei ma-bon lok, jiguni ei video bo rini sor ba suni ago, toma idu diya jur gurinei Arunachalor Changmagunor toppettun, Arunachalor Changmagunor dugor hoda idot gurinei, tarar hoda monot gurinei, pitti boyero dok jut jut gore song, jadi jadi share guri dinei ei post-an ba ei hoboran, ei battagan goda Facebook-ot ba news feed-ot, timeline-ot, WhatsApp-ot, social media-t side dinei sero pala, jatte hona honir, pittimir hona honir Changmaguno idu ei hoboran lungei goi para. Changma jat bheiunor egottor biret guri degon para bekkune. Tumi hashtag we support Arunachal Chakmas, se babotte gurine ligine ligi tarare bolabol dibar siddigol guri hujuli gorongor. Changmaro channel-or toppettun bekkunore arok polla ju ju patturu turu.